Lenga ke ya ba yaw na sem ki German road tiger road athingba thamkhre haiba wafam sini masi taba da haiba tare Manipur ki miyam na adugi matik adum nungai ba fawgani ni khali lambi shemba haiba si lenga ki leri bachana kanglon sing ngang na chala kanda sem ga da ba ama khangni madu khuding mak loi thugai ga sem ki ba lambi ama haiba tare thingak pasimak miyam gi am nungai ba pawni masida laksini mawang si haiba nungai ba pawsi ngasi ka ki haiba tare taba nungai ba oina oigadoribra makhatana masi chapchana lenga ki makedigi tingnabgi thabak paikhalakadra haibu wahang amadi laktabna de maramdi kegino ha kada Manipur tholi beirang si drug ka yamna chawbo mari leinare haibu wafam sing leiribani Manipur da Manipur khaktana tana India pumbada drug asi koi lalonbe yabana te popi pambi thaba yabana te adubu Manipur da paktakna popi thare haiba wathok leiribani Hariba mafam maduda security ki maikaidigi chaina kallakanda popi yanthale haidana adugi phibam ama leiribnina hariba huzik tiger road chingba sepkale hariba si athingba thamlakle haiba se kadai fawbo mai pakadorige haiba wahang ama masigi nungaiba pawsi ngasi ka koigedoribra tung koina haiba tare lengang na chapsaba action lokhalakanda thaba paikhalakanda paikhatpa ngamgodoribra osa wakhal kamai ningse koi khuraji mathau yamna lebaki thubuk tawriba du ko komiju che ko rento wena thubuk tawriba du mo simba mani haiba myo isina yamna thona khana haitai sona apri to na wakatana sidi national green tribunal na gi tiger road german road simba si semba thiye haiba gi nami order mo lakpa siam longai ta bada yamna ngai lo mani Essentially, we have a National Green Tribunal na forest ki claims piraba adagi Ministry of Environment and Forest na hairiba mafam jindo siya ayaba pire haina piraba aduga loina na Ministry of Finance na aduga mari leina state ki Finance Department na adu madi matsigi semo da magi implementing agency mo gedoliba kogi department IDPWD natraga kogi se rural national se Manipur state rural development agency lay sumaina hairiba layriba loisangdo na semgadabada forest land sulok daba do forest ki kaigma environment ki plan kemta longdana koina lamde semjale natraga ujiki hairiba lam semaiba lambiduna koi mangal aiba forest ki destruction maya malai the Indian Forest Act na adagi say protection of kogi